47 ítarattu 90 táile añárattú hombokké hoó táka foribó? 30 cúa, 40 cúa táile alhamdulillah, 30 cúa hombokké táka foribó. Yá añárar mujahidin báiyain zetará eçé asé, ítarattú 90 ar bodolar maze 30 cúa náki yáttun bará aró beci asé? Ene ladde hóbor loiyó na, thalai félaiye hoiddé de, Allah kobul gorouk, amin hoó. Aró 30 cúa maradde. Ki 30 cúa maradde? 30, 30, fañs gun do. Fañs gun do. Zun marera, un bekkún fadde no na? Namate ka, gañthi dóhol goredde, zun fadde no na? Hóbor loiso, tin bákor ek bákottún bar, alhamdulillah, aró Ruáinggattún malamal beci. Subhanallah, Allah. Allah báiyaindóre kamiyab gorouk, amin hoón. Etolla ehónor thaimor maze honó aleme e hotár biforit no, Arkanor maze jihad foros óiye, yíanor uldha honikka no hoór, bekkúne hoódde Arkanor maze jihad ki óiye? Foros óiye. Etolla aste aste, aste aste, díre díre, díre díre, aste aste añárattú ham gorá foribó. Añára kamiyab óibolla bóliyore Allah bebsá dahái diyé de, e diyan ham goríyore Allar bebsá dahái diyé diyan goríbolla ehón honbá toiyar asé, incállah. Ér bútottún ek nombor ki ówa foribó hoilam? Kamel imandar. Ki imandar? Kamel imandar. Mujahed bonibar age dari raká cúru goró goi. No matilú. Mujahed bonibar age ki raká cúru goró goi? Dari raká cúru goró. Mujahed bonibar age sul soman gorí haça cúru goró goi. Soman mani babri rakíle rakó soman ówa foredde. No matuwa. Endilla onor ki hoóde soman gorí ór baiththá gorí haçi félaileyó, haçi félo goi, ocubida nai. Jihadot zaibar age, mujahed bonibar age nomás fora dóri félo goi. Fañs ottó nomás thaim azi fora cíki félo goi, thík na? Yar baade mujahed bonibar age manúic ókkolor loiyóre ducmoni gorá bad di félo goi, thík na? Kiyá? Éçe zaiyum de nizor taza rokto dibolla, moribólla. Morile hazot gola no foribó na? No mate ka, hazot gola no foribó na? Arekkán hotá, yían to asé de asé. Jihad to goittó zaiyum, kamel imandar to óiyum de óiyum. Arekkán hotá, jihador maze kamiyab óibolla bóliyore añára hadisor kitab gañça-gañçi goríyore saidde, arekkán boro point asé, jihador maze kamiyab óibolla amiror hotá mana foribó. Har hotá mana foribó? Monot táibo na? Tuáñr mone hoódde ene dhakó zai mok baki dhurun dhurun maribo, dhakóttu mari ore umbe kure kure hotá hótom gorí di félaibo. No mate. Ek nombor har hotá mana foribó? Har hotá mana foribó? Tóile mujahidin ókkolor bútore komandar ziba asé, komandaror hotá mana foribó náki no foribó? No manile kende, manile kende, diyan hotá hoi céc gorí di félaiyum. Mujahed bonibolla mone hoón né? No mate. Mujahed bonibolla ek nombor corto ki hoilam? Kamel imandar ówa foribó. Kamel ki ówa foribó? Imandar ówa foribó. Sula sur gorá bad di féla foribó. Engán no mate de manúic. Sula sur gorá ki di féla foribó? Eçé hoicca hoicca fuain hodún bole di narare yan duggo dóri, iban ki sura hoilo ya. Baijjaite baijjaite mori giyói hoi bole no bole, bole abar do mailla fira. Mori zaite furai zaite. Sur goródde hoidde añár bái uggúa besara lese fiçe lon no fadde, edún hocto gorí sorodde, bazar goríbolla thiañ nai de, ítara gas thanki goli sur gorí niye bazi. Hainde de hainde, añár báiye hainde, añár bábiye hainde. Hainde de, kiyólla hañder de, besara uggúa gas thanki 1800 thiañ de, ekkuare gas sóho thanki sóho kini no fare de hainde de. Sogór fanir fúça fori, ekkuare ki gorí félaiye, edinna dóri óre baijjaite baijjaite háti zadde bole guri gari guri no more de mailla fira, foran no asé bole. Sitang niyói, baijjaiye de. Ín gozob har foijjé de, gorib maincór sogór fanir gozob foijjé de, ki sur goijjé de? Sula añáttu niyói to aññí no hoito saidde aññí. Mane onorodde sur gorí félaiye de, tar mane aññí añáttu niyói 100 watt ite. Ite niyói de. Zoddi raite goro goro no táki, Toto kumpani manager raite raite ke ke dungurot táki. Ere gorom mane mamma táke to, onorar boinain táke to, ere ki gorí félaiye? Boinain hoi mater bou duwa fanla huzur to hor fanla huzur duniya. Mane boineri táke de itara zor beci dile matto sula sur goríbo de hotta fare na, zor beci dile. Uçiyóre sur gorí féle de. Te endilla sula sur goríyóre mujahed bonile háçibo na? No mate ka? No háçibo. Kamel imandar ówa foribó age. Dui nombor jihad goitte zaiyóre har etaat gorá foribó? Amiror etaat. Amiror etaat no goríle kende, goille kende? Yián nan buzáiyum de aññí onoráre. Aññí hoitó sailám de nomazor hotá, ayat foijjí de nomazor. Saidde eçé dak duwa uggúa maijjé mottor juan bái hodún aiccé to, buzái faijjum fán lager. Ei hísafe fáti félai félai diyé né, hotát gorí ikká firai di félai diyé suan. Thík na? Hás gorí bálla bóli di diyé, uzur sudor goijjé de, eçé kessú nai. Mujahed boni faribá né, incállah? Incállah. Incállar pawar homi giyói to. Aró dhoóñr gorí hoó foribó. Hoón sai tóile. Keén? Amiror etaat gorá foribó. Bout fuain asé de, aññí amir de, aññí har hotá maintam en hoó. Kamiyab no, no din. Giyam maidde onor ki hoó de? Allar nobi Mokkattún hijrot gorí Modina zaiyóre zuddó hoówa goijjé hon? Ekkán ekkán elóm cíki félo. Hoówa goijjé? Hoói no faribá honikka. Ín cíki raikkó. 60 sóuwa, hoówa? Allar nobi Mokkat aite jihad goijjé né? Goijjé? No gore, ín no zane de yá, cíki faródde ín. Allar nobi Mokkat aite honó dóronor jihad no gore. Honó dóronor ki no gore? Mani Islamor ducmon ókkol loi honó dóronor maramari no gore. Maramari cúru óiye de hoçé? Modinat. Modinat hijrot gorí yó foila bosór no gore. Dui nombor bosór Romzanot cúru óiye de maramari. Subhanallah hon. Endilla zuddó bekkún miliyóre Mokka fotá goríbar ag foijjonto, onor nobi duniyaittún furai zargói de foijjonto zuddó hoówa óiye hoilam? No. Ait, ait, sóuwa. Ene, double six eri. Ki six? Double six. 60 sóuwa goijjé. 60 sóuwattún onor nobi direct jihadot giyé de, ek rowayet mutabek 60ot, 23ot, ar ek rowayet mutabek 27ot, hoówat? Direct nobi uddá giyé de. Ar gunor maze sáhaba keram ókkolore commander banai fathaiye. Nobi ódde Modinat aigil goi. Kintu 23 otóba 27or maze nobi direct giyé jihador maze. Hoówa mut milai? 60 sóuwa, 60 sóuwa. Ér bútottún foila zuddó zibá íbar nam ki nam? No mate. Jongo Bodor, óto dugói hoór íba, tobligot gile fán laiya. Jongo ki? Tuñí hoiyó de na? Tobligot gile kintu fúinno de buzí. Jongo ki? Bodor. Jongo Bodor. Dui nombor zuddó zibá boro óiye íbar nam ki nam? Jongo Uhud hoó. Jongo ki? Uhud. Ebare jongo Bodoror maze musolman ki óiye? Kamiyab óiye. 313 zon musolman, prai 1000 kafer. Hontará kamiyab óiye? Musolman kamiyab, gom gorí mone rakíban. Jongo Uhudor maze musolman hodún accíl? Uin to hoi faijjó, 1000 adde, onor 313 zon to zainno. Jongo Uhudor maze musolman hocót accíl? 1000. Ene muhosto hoi félai de malla. Saiyó. Ene neillil de 1000 yián thík asé. 300 daya aigiyói. 300 ki aigiyói? Daya aigiyói. Tóile ar giyé hocót? 700. Kafer accíl ho házar? 3000. Prai 3000. 3000or loiyóre mukabela goródde somot Allar nobiye ek ek zagar maze ek ek commander ókkol banai der. Eçé Arkanor maze yó ek ek commander banai diyé náki no de? Bekkúnor uore uggúa asé, eçé fat fat asé. No buzé? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Uhudor zuddór maze bóle Allah pak Porwardigare alomor nobiye fat fat gorí gorí ore tiya gorai dedde somot maze commanderor hotá no manile hottór hoctó fa foré yián buzai de onorare. Allar nobiye bóle, Abdullah bin Jubair, Zubair no, Jubair jim di. Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure commander banaiyóre bóle 50 sahabire bóle ekkán gola sirar maze tiya gorai dilo. Allar nobiye hoódde, tuáñra gola sira ibár maze tiyai táiban, zetukkún foijjonto añár fokkottún ejazot fa no zai, etukkún foijjonto tuáñra gola sirattún no loriba, gola sirattún no lamiba. Añára maçor maze kamiyab óileyo no lamiba, añára maçor maze fiça háileyo no lamiba, tuáñra gola sira sári no diba. Kiyólla hoi faro né, handa ari zargói de óile ar tiyai no fare, kamiyab ói no fare. Thík né? Bormar maze guda baindé de monot asé né? Gudar handa zodi giyé de gudar rai fare né mamu? Rai no fare, handa giyé giyé guda ibá rai no faribo. Yá, yá Allar nobiye hoódde, añárar zettór maze handa óilde gola sira, gola sirattún ducmon aiyóre maredde óile, añára ari no faijjum de tolla, tuáñrare gola sirar maze bua gorai dilam, gola sirattún no loriba. Añára kamiyab óiyore gonimotor mal feçaidde óileyo tuáñra no lamiba. Añára nakam óidde óileyo tuáñra no lamiba, añár ejazot sára. Hone hoiyé de? Allar nobi endilla hoiyóre hozon manúic di feçai de hoilam? 40 zon hoór, dhakóttu uggúa. Hozon? Iín yad gorí félai de ekkuare, añí abar házir loiyum. Hozon? 50 zon. 50 zonor maze commander hozon banai diye hon sai? Ekzon commander loiyóre gola sirar maze bóle tiyai táilo. Allar nobiye bóle baki sahaba keram aró 650 asé de, un loiyóre bóle zuddó gora cúru gorílo. Kafer ókkolore bóle en maiddiya cúru gorílo de. 3000 kafer zetará asé, Tará bóli bekkún dáiyoré murar maze goillé goi, murar maze goliyoré ikká de ikká bekkún siñça miṭṭa ói giyé goi, musolman kamiyab ói giyé goi. Subhanallah, Allah bái. Musolman bóle kamiyab óiyoré ehón ena guli mari mariyoré zuddó goré de, e somot maze toluwar loiyoré zuddó goríto, silhanda mari mari zuddó goríto. Allar nobi bóle sáhaba keram ókkol loiyoré moidanor maze kafer bekkún duñrai di felaiyé. Gonimotor mal feçar. Kiyór mal feçar? Gonimotor mal feçar de e somot maze, maçor maze, añí yá dekír fán lager na, bidiyur maze dekí deri, Uhudor moidan dekí de bidiyur maze. Uhudor moidanor maze gola sirat 50 zon tiyai táikke de ze somosto báiyain ókkol asó, ítara bekkín maçor obosta halot dekér, maçor maze sar de bái, gonimotor mal feçar kafer ókkol bekkún dáiyoré hoçé luwai giyé goi. Etukkúnor maze bóle 50 zon bekkún bóle lamiyoré maçot ai zaito sar. Kiyá? Zuddó to furai giyói, kamiyab ói giyói. Añára yó lami giyói faijjum. Añára yó lami giyói faijjum. En hoiyóre bóle zettót lami ai zaito sar, etukkúnor maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó sáhaba keram ól, Allar nobiye ki hoiye monot nai né, kamiyab óile yó no laimto hoiye, no óile yó no laimto hoiye. Ehón zodi añára nobir hotá sára lamidde óile añára hoctho faiyó. En hoiyóre komandare engorí mana gorílo de, tará hotáre no maniyóre, onor Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhur hotá no mani, 50 zonottún bóle 40 zon lamiyóre maçor maze ai giyé goi, ar hozon asé? Hozon asé? 10 zon asé de, yián kafer ókkol oçakottún dekíyoré 50 zon ekku fúañti táile himmot no goré de maramari goríbolla, 40 zon zettót maze ai giyé goi, 50 zonoré bóle thiki thiki mariyóre bóle handa dóri felaiyé. Etukkúnor maze handa zettót maze eri diya ói giyé goi, eçakottún kafer ókkol góliyóre faharor argwal ói óiyóre onor Uhudor moidanor maze sáhaba keram ókkolóre mariyóre, sáhaba keram ókkolóre en mara mara cúru gorílo de, Uhudor moidanor maze sáhaba keram ókkol fiça háiyóre murar maze goillé goi. Yahá tok ke Allar nobir bóle muúnttún duwa dato bóle cóhid ói giyé goi. Ki eri di felaiyé? No mate? Ki eri di felaiyé? Har hotá no mane de hon sai? Keptinor hotá no mane de hozon? Komandar duwar hotá no mane. Ek nombor or maze nobir hotá no mane. Dui nombor or maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhur hotá no mane. Sáhaba keram ókkol bekkún dái giyé goi. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ottún muúnttún zettót maze dat duwa cóhid ói giyé goi. Muúnttún zodi dat no táke de óile, endilla manúic ókkolor awaz thík táke né náki bodoli zagói hon sai? Thík táke né bodoli zagói? Bodoli zettót maze giyé goi. Allar nobiye bóle beci dhak marir. Sáhaba keram ókkole Allar nobir awaz ot no far. Etukkúnor maze Allar nobiye bóle ar uggwá sáhabir áte dhak marat dilo. Etukkúnot sáhaba keram ekzon duizon, ekzon duizon kafer ókkol zettót maze giyé goi, zoma ói gil goi. Sáhaba keram ókkolor loi Allar nobittún ekka ekka guccá ówa foitto né náki beci guccá ówa foitto? No mate? Beci guccá ówa no foitto né? Etukkúnor maze Allar nobi bóle sáhaba keram ókkol zun asé, un loiyóre sair dhakottún boiyóre bóle, ode ode micthi micthi, miça miça, moza moza hotá hoóat asé. Keén nobi báiya? Añárar eriyar komandar óile zetará undi lami aigiyó, un raibó né náki morikká fargara di felaibó? Raibó né náki morikká fargara di felaibó? Morikká fargara di felaibó né? Noó, Allar nobi bóle miça miça hotá hoór. Allattún eén taajjub laiggé de, Uhudor moidanor maze kamiyabi hásil gorí baade abar sáhaba keram ókkol aiccé de, nobittún dato duwa fori giyói, toóu micthi micthi hotá hoór, Allah ayat nazil goijjé. Subhanallah, hoór na bái. Allah ayat nazil gorí ki hoór? فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Ó nobi, tuñí tarár loiyóre norom norom hotá hoódde, añár rahámotor maiddome, subhanallah, hoór na bái. ولو كنت فظا غليظ القلب, tuñí zodi sokto dila óita, tarár loiyóre zodi getgeçai getgeçai hotá hoitá bóli, لانفضوا من حولك, tuáñr hañsottún sáhaba keram ókkol bekkún dái zaito goi, din Islam foilai no faittá. Keén goríba? Ó nobi, ki goríba? فاعف عنهم, taráre maf gorí di félo. Taráre ki gorí di félo? فاعف عنهم, taráre maf gorí di félo. واستغفر لهم, ar tarálla bóli Allar hañsé, añár hañsé estegfar goró. Yáni guná maf só. واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Samne yó sáhaba keram ún loiyóre mocuwara goríba, mili tákiba. Ei hísafe abar hon, Uhudor moidanor maze foóila ki óil? Hái félaiye wa? Ki óil? Kamiyab óil. Kamiyab óiyore abar fiça wa háilo de, har hotá no mane de? Subhanallah, hon no bái. Amiror hotá no mane de. Tóile amiror hotá mainto bóli thík accíl né bethík óil? Thík accíl. No mane de ki ói giyói? Bethík ói giyói. E hotálla bóli, e hádis ibáttun buzá zadde, añára onorattún zodi Arkanor maze jihad goitto mone sai, amiror etaat gora foribó, amiror hotá mani mani sola foribó. Allah pak forwardegare alom, Allar nobi adde sáhaba keramore zeén kamiyab goijjíl, endilla kamiyab goríbo. Ekkán hotá buzái faillám né? Amiror hotá manilé kamiyab, no manilé ki? Nakam. No manilé nakam de yián buzáilam de. Yar baade manilé kamiyab keénne buzí faribán? Aró uggwá lamba hádis onoráre boyan goríle buzí faribán. Allah pak forwardegare alome alamor nobiye formadde, uggwá 60 zuddó óilde, ere bútottún uggwá zuddór nam óilde Gozuwaye Mouta. Gozuwaye Moutar maze Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame onor Gozuwaye Bodoror maze 313 zone onor 1000ore moglub gorí felailo. Endilla Gozuwaye Uhudor maze 700 zone 3000 zonore fiça diye de tor maze deilo. Yar baade Gozuwaye Hondokor maze musolmanor fokkottún 2000, kafer accíl de 10,000, 10,000 rozattún maze mari felai farilo. Allah pak forwardegare alom sáhaba keram ókkolore kamiyab goredde yián dekíyore bóle Yuhudi ókkolottún fet furaiyar. Yuhudi ókkole hoódde bóle, añára kiyólla tarár loi no faittám? Eén hoiyóre bóle mulke Rumor badeca zibá asé, íbaye bóle, ó bái, manúic ókkol, kafer ókkol, Yuhudi ókkol zoma goredde, Modinar maze zedún musolman asé, bekkúnore ekkuare furai felaibolla. Dora goredde bóle, dora goitte goitte, ó bái, 100 no, 200 no, 1000 no, 2000 no, yahá tok ke bóle 2 lak foijjonto Yuhudi ókkol, kafer ókkol zoma goijjé. Modina Corifor maze musolman ekzon udda no tákibolla, mari felaibolla. Allah razi táile mari faribo né? Faribo né? Allah razi táile mari fare né? Gaza hoódde yíanore onora hiyal goijjón né? Ede bilding ekkán gom asé né? Gom asé? Ekkán gom asé né? Nai, bekkín bángi felai baade yó Allah Gazar musolmanore basai raikké né ki no raké? Kessú moijjé de, onor 99% basi asé. Subhanallah, Allah bái. Raké Allah, mare ke? Mare Allah, raké ke? Moriban de yían sai no faribán, moraiyó foribo. E Bangladec yían sádin óiye de, 30 lak maincé bukor rokto di. Subhanallah, Allah. Añára Ruáingga holake diyo, ejo. Holake diyo, 30 lak manúic moriyóre dec yían faiyé de. Moraiyó foribo to. Etolla Gozuwaye Mouta ódde keéngorí son. Mulke Rumor badecaye fouj holak toiyar goijjé? Dhoóñr gorí hoó, 2 lak. Allar nobir hañsé bóle hóbor aiccé. Allar nobiye hoódde bóle, ehón ki gora zai? Eén hoiyóre bóle ekzonor áte ekkán siçí raikké de mulke Rumor badecar hañsé. Mulke Rumor badecar hañsé bóle siçígán lekíyore uggwá sáhaba keram fathar. Sáhaba keram uggwá bóle siçígán loiyóre zargói, ó bái. Zaite, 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 Mouta hoódde zaga yíanor maze zaiyóre zettór maze foóñiccé goi bóle, mulke Rumor badecar fathi hodún lof failo, sáhaba keram ibáre zettór maze átaiyóre sailo, siçí ekkán lof faiyé, hoódde siçí yían loi hoçé zodde, eén zettór maze fusár gorílo, sáhabi ibáye hoódde bóle, mulke Rumor badecar hañsé zaidde. Eén hoiyé mottor siçígán kúli saiyé, kúli saiyé de, eçé hoiyé de, ó mulkor Rumor badcá, tui añárar loiyóre jehad goríbolla, mukabela goríbolla 2 lak manúic toiyar goijjós bóle, búl nogoris. Ki nogoris? Búl nogoris, ót nafai búl goribi sas. Eén hoiyé de ítarattún gar kec boi táibo náki ói zaiboi? Kafer ókkolottún. Etukkún ommaide bóle sahábi zibá zar, íbar hát theng bañdíyore mara cúru goijjé. Maitte, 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 maitte zaga yían ommaide sahábi íbare Muta hoódde zaga yían ommaide cóhid gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E hóbor yían har hanot aiccé? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hanot aiccé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hanot maze zettót maze ailó, etukkún maze Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore elan gorí dilo, ó sahaba keram ókkol, folana zagar maze añár sahábire cóhid gorí felaiyé, añárattún ehón tarare dinor dawot don dorkar, dawot zodi kobul goríle bála hotá, ar noóile tarar loiyóre mukabela gorón nan añáralla zoruri. Hone hoiyé de? Ebar hon sai, añárar Rohingya bái aindóre mari féledde engorí, bóin aindóre mari féledde, añárattún zuddó gorá foribó náki noforibó? Allar nobi sahábi ezzon cóhid goijjé de zuddó goríbolla toiyari lor náki nolor? Allar nobi nam lor. Nam lodde somot maze sahaba keram ókkole nam dite dite bóle, ó bái, Allah pak forwardegare alome e nam diya maze 3000 sahaba keram ókkol zuddolla toiyar óilo. Ho házar sahaba keram? 3000 sahaba keram zettót maze toiyar óilo, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ere bútottún tinnware komandar banai der nobi nozar zuddor maze. Yián dukkán hotá. Yián dukkán hotá. Ki hotá? 3000 di feçádde holákolla? Dhoóñr gorí no mator to. 2 lákolla. Fúañti nobi zar né? Hotá gom gorí hiyal goijjó. Nobi zar né? No zar. Keno? Modinar maze manúic aró hozun asé, un ki gorá foribó? Kontrol gorá foribó. Thík né? Yíanare thel thel duñrai di félaile waz hone goríbo? Iín hotá iín hone hoibó? Iín hone hoibó hoiddé? Añára zaiyum, nobiye no zane de, zaiye, cómo maik giyé de, cómo maik giyé de. One agottú lon tóile huzur, añí agottú zaile hotá iín hone hoibó eçé? Thík né bethík? Iín añí buzáito saidde, buzáito saidde. Allar damak kúli douk. Amin hoón. Allar nobiye hoódde añí komandar indilla tui banai diyum. Foóila cúruttún hoódde, ó Zaid ibne Haresa, toré añí komandar banai dilam, tui táibi de komandar 3000or. Yar baade hoódde, ó Zaid ibne Haresa, tui zodi cóhid ói giyói de óile, yar baade Jafor rodiyallahu taala anhu komandar táibo. Subhanallah, hoón na bái. Zodi Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ói zargói de óile, Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu komandar táibo. Subhanallah, hoón na bái. Komandar hozon banai diye? Tinzon. Accá, hoón, Zaid ibne Haresa komandar banai di baade, tui zodi mori cóhid óiyos de óile, Jafor rodiyallahu taala anhu komandar óibo hoódde, yá, Zaid ibne Haresa cóhid óibo de yían ottá yían náki no fa? Subhanallah, hoón na. Fissá giyé né hono? No za. Abar Jafor rodiyallahu taala anhu hoódde, tui zodi cóhid óiyos de óile Abdullah bin Rawaha ki óibo? Komandar óibo. Jafor rodiyallahu taala anhu komandar cóhid óibo de yían ottá yían náki no fa? Fissá giyé né? No za. Abar Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu hoódde, tui zodi cóhid óiyos de óile, itara 3000e miliyóre zaré komandar banai, te komandar bonibo. Eén hoiyé de yá, Abdullah bin Rawaha cóhid óibo de yían ottá yían náki no fa? Toóu fissá giyé né náki giyé? Allar nobiye hoódde zo. Zaiyóre Muta hoódde zaga yíanor maze age dinor dawot diba. Age ki diba? Dinor dawot diba. Tará zodi dinor dawot kobul gorí musolman ói zargói de óile, alhamdulillah. Zodi no de óile, tuáñrattún mukabela gorá foillé yó goríba. Eén hoiyóre di feçáiye. Itaráre dinor dawot di saiyé, dinor dawot kobul no goré. Maramari cúru óiye. Ho házar loi, ho lak loi? 2 lak loi, 3000 loi. Maramari cúru óiye. Zuddó ek din soillé, dui din soillé, hotát gorí Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yar baade Jafor rodiyallahu taala anhu, ibare Jaforor toiyar hoó. Jaforor ki hoó? Jaforor toiyar kiyólla hoó de hoi faro na? Toiyarun mane óilde beci uroinna. Toiyarun mane ki uroinna? Beci uroinna. Jafor rodiyallahu taala anhu Zettót maze bóle komandar bonilo, sáhaba keram ókkol zuddó gorér bóle, zuddó goitté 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 kafer ókkole bóle Zaid, onor Jafor rodiyallahu taala anhur dhen háttán bóle haçi felailo. Toratori bam háte onor bouthagán tuli felailo, abar bam hát haçi felailo. Dunú dhuáñye bóle engorí dóriyóre zettót maze boutha uore mikká tuli dórilo. Fisottún bóle tir maitte maitte bóle Jafor rodiyallahu taala anhure yó cóhid gorí felailo. Asé né? Náki mara giyé? Ela át diyan haçi no félaibo, Allah bóle jonnotor maze dui átor bodola diyan fak dan goríbo. Subhanallah hon na bái. Etolla ibare Jafor toiyar hoó, ziba beci uri faribo jonnotot. Subhanallah hon na bái. Ya komandar hone bonibo? Hé bóle, nam monot nái no? Abdullah bin Rawaha, Abdullah bin Rawaha. Iba bonibo de komandar. Iba komandar bonilo. Boniyóre zuddó goitté goitté iba yó cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abar musolman ókkol, añí beiccá gorí céc gorí didde. Musolman ókkol bekkún miliyóre abar uggúa komandar banai. Ibar nam óilde Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu. Boro zuddó bas, beci zuddó gorí zainto. Allattún ek házar magito de, "Ó Allah, tui añáre cóhid goríbi, cóhid goríbi." Iba zedún zuddót giyé, edún tuñí horóidda no hoó. Tarfore yó cóhid no óiyo, góror maze façit neçi neçi moijjé. Subhanallah hon na bái. Etolla zuddót zaile mori zaiboi. Yián thík né bethík? Thík. Zuddót zaile hámaha mori zaiboi, yián thík né ki? Zuddót zaile zodi hámaha moitto, Khalid bin Walid ottú mara foitto né ki no foitto? Zedún zuddót giyé edún horóidda no hoó, tarfore moijjé na? Moijjé de hoçé? Górot. Górot moijjé de. Etolla zuddót zaile mori zaibo hoó de yián no de hotá. Allar hókum óile more de, thík né? Yián mone rakíban hotá. Khalid bin Walid zuddó beci gorí zane náki hom gorí zane? Bout beci gorí zane. Feliyar bol kélar maze gomma age uçé né náki agottú seder beder gún uçíbo? Gomma age uçé. Agottú ene tuli dibo. Tuli diba, ade zettót maze ítarattú bol foribo, indi gomma tuli dibo de, thík né? Yá yó Khalid bin Walidore cécottú diyé. Diyé mottor Khalid bin Walide hoó de, zuddór torika fallai felaiyum. Dhen facor gún bam face zogói, bam facor gún dhen face zogói. Hó házar? 3000. Prai 12-13 zon foijjonto cóhid ói giyé goi already. Etukkún maze bóle eçákor gún eçákot giyé, eçákor gún eçákot giyé. Etukkún maze kafer ókkole hoó de, eçákor maze tó hone age no accíl, yá gún honde aiccé? Eçákor gúne hoó de, eçé tó hone no accíl, hone honde aiccé yá? Hoó de Bodoror moidanor moto notun notun nazel ódde malla. En hoiyóre bóle kafer ókkol 2 lak bekkún les fundor di dai giyé, hoó de subhanallah, Allah bái. Kiyólla ítara tó Bodoror moidanor unore dhora, fori bandi bandi lemil duwa. Endilla notun notun aiyé de beça. En hoiyóre bóle bekkún dai giyé goi. 3000e hó házarore dá faiyé? Prai 7 din foijjonto zuddó soille de bóle. Matro 13 zon sahabi cóhid óiye, aró 3000ottún 13 zon homi baki gún Modinar maze firi aiccé. Subhanallah, Allah. Ói tarattún onor cót cót házar házar mari félaiye. Raké Allah, hái félaiye. Raké Allah, mare ke? Mare Allah, raké ke? Allah marile honikka rai no fare, Allah rakile honikka mari no fare. Ei hísabe eçé komandaror hotá mainné né náki no mane? No mate. Mainné né náki no mane? Mainné de tolla hó lakor mukabalat hó házar kamiyab óiye? 2 lakor mukabalat 3000 kamiyab óiye. Yá yó añára zodi Arkanor mujahidin báiyain ókkol, juwan báiyain ókkol zodi onor imanore kamel goríyore zodi añára fakka mujahid boniyore amire muhtarom ziba asé, ze hono dolor ziba neta asé, onor iba ARSA óilok, ARSU óilok, ARA óilok, ARU óilok, Islami Mahaz óilok, ze fathi óibok, ze fathit asé, e fathir komandaror zodi hotá maniyore cúndor gorí Islamik torike jihad goródde óile Arkan faibar acá asé né náki nái? Hoó de hó faidde huzur, no faitto, no fainno hoiyó. Afganistan ho bosór baade azad óiye? No mate ká? 2002or maze cúru óiye maramari. Faiyé de 2000 kiyót 23or maze, en óiye de óile hoto bosór? 21 bosór laiggé. 21 bosór baade faiyé de Arkan añárattú aijja 10 bosór óiye, 8 bosór óiye de. Faibar acá 100% asé, subhanallah hon. Yar baade Filistinor maze zuddó cúru óiye prai 2.5 bosór baade faile de ya. Ya ki óiye de, cukti ódde ya, thík né? Ya yó añárattú zuddó cúru goríyore, ya Mog bagi, aijja eggúa dekílam de engorí táikke, bidiyar muúntun, selendar ói giyé de. Óre 47 né ki asé de, íba eçé félai aijjé. Selendar. Ari no fare, kule farar gai de, tóri no farar de, eçé bekkúne marar de, kutuloti, thík né bethík? Allah añárar mujahidin báiyaindor uggúa gulir danare házar banai douk, amin hoón. Añárattú ín ladde, ín ladde dekíle kúci lage, kar ke cúddu ói zagói. Allah añárar báiyaindore uggúa uggúa bagor moto himmot dan gorouk, amin hoón. Ei hísafe añárattún Arkanor maze jihad goitto mone saá óile, ek nombor ki gora foribo hoilam? Iman kamel gora foribo. Dui nomboror maze amiror hotá mani jihad gora foribo. Allah pak Porwardigare alome yiánore beci cúndor bebsa hoiye, ziyán gorile ahératot azabottún basiyóre Jonnatul Firdousor ala makam Allah dan goribo. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ei hísafe Arkanor Ruáingar situation dahái, añára ki ehón bála halotot naki háraf halotot? Háraf halotot. Háraf halotottún neelite mone hoile tablet há foribo de, íbar nam ki nam? Jihad. Íbar nam ki nam? Jihad. Jihad goríbolla ek nombor ki gora foribo? Iman kamel gora foribo. Dui nomboror maze amiror hotá mani cúndor gorí ore jihad gora foribo. Fariba né incállah? Sai hone hone no fariba né tulon? Bekkúne no faribo de na. Bekkúne no faribo de na, eçé faribo de huar. Bekkúne no faribo de. Waz fúnedde. Waz fúnedde. Ettar hotá no fariya mamu. Ettar hotá no fariya. Diyan hoçé no óibo, eçé nasta ainné hoiyé niki hone? Nasta ainné hoiyé falla hone? Sai fariban de tará tulon, Allah kobul gorouk, amin hoón. Ya hodún tulte no sar, hone ebar to illa hoi belai enan hoiyére. Noi, ebar to do hoi, fariban incállah. Fariban incállah. Kamel imandar óibolla dari ki gora foribo? No mate? Sul ki gorí hára foribo? Dóñr gorí hoón. Nomaz keén gora foribo? Fañs ottó thaim azi fora foribo. Fariba né incállah? Sur gora foribo de naki no gora foribo de? No gora foribo de. Sokka kéla foribo de no foribo de? No foribo de. Onor yaba tablet há foribo de naki no há foribo de? Free Fire kéla foribo de naki no foribo de? Añí ezzone zunte gere intoli. Aziyar mojlisottún uggúa bái cámner zibonor maze more foijjonto darire nobir torikai rakíbolla uggúa bái toiyar ón. Mojlisor maze ezzon ezzon sáiti ón. Tuáñttu dari asé malla? Nái de, éilla guntiya foredde. Asé de íba to asé de asé. Abar tuñí asé hoiyére, asé hoiyére así félaiba saiyó. Enne goijjó. Nái de éilla uggúa. Añí íbar hotá no. Aziyar mojlisottún añí uggúa bái saidde, zibáye more foijjonto nobir torikai ki rakíbo? Dari rakíbo. Tuáñr ki nobir torikai nái? Tarau. Bái, tuñí tío. Tuáñre kobul goijjé fán ladde Allah, tuñí tío, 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 ibáye hoidde, ibáye tío, tío. Tío, tío hoidde. Tío. Gom gorí tío, corom goró naki? Kiyamotor maçot keén goríba? Duizon tío, alhamdulillah. Rakíba né incállah? Incállah, more foijjonto nobir torikai dari rakíba né, ar ki no moto? No hoto, dóñr gorí. Dóñr gorí hoón, Allar hañsé toufikor dua gorí de. Fariba né incállah? Allah ar báiyore toufik dan gorouk, amin hoón. Ó bái, tuñí fariba né? Naki dari hári félaiba? Allah ar báiyore kobul gorouk, amin hoón. Bocó, darir subject giyé goi. Subject ar uggúa. Íba óilde, more foijjonto sulore soman gorí háribo de endilla uggúa bái tío. Íba dari ola óile solibo, osubida nai. More foijjonto, e ki re? Murubbi manúic to dhoradde soman gorí hári no faribo, ulta hári. Osubida ki asé soman gorí hárile? Sai ezzon tío, taratari, taratari, somoi hom. Tío, zogói. Macállah, ezzon tío ar. Tío, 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 tío. Allar dahái din, mojlis kobul óiye de, dahá for darattún. Hoón na. Sul soman gorí háribo de, íba tío de na. Íba ene zar goi de, malla, íba tío de na. Hoón na. Sul soman gorí háribo de, uggúa bái tío. Ezzon tío na. Añí ezzon tío gorai di. Tuñí tío. Tuñí ya. Ibá lal gonzi. Tío. Sai tuñí tufi tulo sai. Be soman eri. Incállah, more foijjonto soman hári fariba na? Báiyore Allah kobul gorouk, amin hoón. Fariba na incállah? More foijjonto sokka no kélaibolla uggúa bái tío. Íba forinna foile solibo. Sai, more foijjonto sokka no kélaibo de. Añár báiyore Allah kobul gorouk, amin hoón. Sokka no kélaiba? No kélaiba. Tuáñr nam ki nam? Há? No kélaiba? Allah añár báiyore kobul gorouk, amin hoón. Mujahid hoiddiya. Sokka no kélaibo hoddé direct. Allah kobul gorouk, amin hoón. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Free Fire no kélaibo de uggúa bái. Free Fire no kélaibo de. Tuñí ar tíai no fariba, option giyé goi. Tuñí ar zaita fariba de. Free Fire zindigi bór no kélaibo de uggúa bái. Mosjidor maze. Tíai de Allah niki? Kiyamotor maçor maze keén gorí tíaiba Allar muúntu? Ezzon tío na? Tíya na, feri faiyar hoódde ine hone kara de, tíya ita hoódde, ar bai, talto báiyore hoódde, tíya ita tuñí. Tíya ita goi só, ehón tíya só. Allah kobul gorouk, amin hoó. Feri faiyar no kara, hoódde ar talto báiye. Allah ar báiyore dari yó soman gori rakíbolla toufik douk, amin hoó. Bosó, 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 macállah. More foijjonto nizor bouwore marketor maze bela zorurot zaito no dibo de, beporda solto no dibo de, endilla goi bái. Nizor bouwore, tíyo. Añár báiyore kobul gorouk, amin hoón. Bouwore beporda solto no dibo hoiyóre wada goijjé de. Allah añár báiyor moto aró bekkúnore kobul gorouk, amin hoón. Faribán né incállah? Faribán né incállah? Ar uggúa bái. More foijjonto hono ocánti sára, hono dóronor mani belainna ham sára nomás kaza no goríbo de, endilla goi bái. More foijjonto. Allah añár báiyore kobul gorouk, amin hoó. Mojlis yián kobul óiye fán lage to. Tíya zargói de ene dhang dhang. Eçé gottí ibá tíya ibá kolfona no goríya. Allahu Akbar, añár báiyore kobul gorouk, amin hoó. Subject uggúa uggúa thík gora foredde. Incállah, mouka óile Arkanot zafai fori taza rokto dibálla ehón hon bái toiyar asé, incállah. Allah kobul gorouk, amin hoó. Hozun ekkuar tíya giyé de. Tíya giyé de hoi dar no tulodde, tíya zargói de juse. Hone hoódde mujahid nai buli, mouka ók na, zaga di no faribó, hoi diyódde zaga di no faribó hoódde, mani no lotto ya. Ki, ehón tuñí zaito só, bout ackal zaibo, tuáñttu zaito mone hoile. No faiba tuñí zaga eçé, furai giyé de kus. No mato wa. Allah bái endilla kobul gorouk, amin hoó. Ki laf de. Ar ekkán hotá asé, yián beci cúndor hotá. Yián hoibar age Allah kobul gorouk, amin hoó. Yián óilde sámner Romzanor maze uggúa uggúa sillat zaibálla, uggúa uggúa bái tíya sai hon hon bái toiyar asé. Zetún mone hoó tún tíya fariba. Tíya, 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 aijjó dui zon, tin zon, sair zon, fañs zon, só zon, sát zon, ancto zon, no zon, 10 zon, Allah kobul gorouk, amin hoó. Ó Allah, eçé to bout manúic ókkol asé, alhamdulillah. Romzanor maze sillat zaibo de. Thiañ foicá no kulaile añáre fon goriba, añár nombor gán di loiba, nikkattún. Fon goriba, hoó de huzur, añí sillat zairgói, añáttu thiañ no kular. Kulaile no kular hoiba zai abar. Yián no goijjó, bastobe no kulaile, bastobe no kulaile fon gori hoiba de, huzur, añáttu sillat zaibálla edún óiye, edún no kular. Añí hoiyum de loi zogói age. Añár nombor gán raikkó, zetúnot fura, etúnor maze uggúa bikac nombor diyo, tuáñre thiañ diyum. Osubida asé? Hó házar thiañ loi fariba tuñí? Kúb beci to beci 20,000 thiañ to beci zaibo na? Dile kene 20,000 thiañ jamat háçibálla? Osubida ki asé? Incállah dibálla toiyar así. Honikkattún zodi jamatot zaito mone hoó, thiañ foicá no kular de óile, añí Moulovi Coful Alomor nombor neçottú, YouTube-ot faiba, Facebook-ot faiba. Intu loiyóre rakíba, huzur, añí jamatot zai no fari, añáttu thiañ no kular de. Añí zeén gori fari, kurta besi fari, onolla thiañr bebosta gori dim. Allah kobul gorouk, amin hoó. Fariba né incállah? Hoçé hoó de, jamatot zai saiyó na. Sári no diba de moza, moza suri no mariba de eçé zaile. Háilla oçé kiyór maze? Kemp 19, Lal Kempor maze waz goijjí de. Etukkúnor maze Amir sábe hoó de, Amir sáb añára lamba cíyar, añára beberai dijje fai mottor. Eçé hoó de, fusár gorédde fúni de, eçé hoó de boi táikki de. Aziya subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim, háttú hobar e hoó. Ezzone hoó de añáttu 2000 bar, subhanallah. Hó házar bar? Ibá nomaz foijjé né? Nomaz foijjé. Thaim mozin telawate Kuran goijjé né? Goijjé. Thaim mozin bát háiye né? Thaim mozin baáre giyé né? Thaim mozin onor ki hoó de uzu banaiyé né? Bekkín goijjé. Thaim mozin gúm giyé né? Gúm giyé. Bekkín gorí baade yó fake fake 2000 bar hoi faijjé hoó de óile, tobligot zaile ek kalam né naki beci laf? Bout beci laf. Ar ezzon to fusár goijjé. Hoó de onorár bútore honikka la ilaha illallah hobar hoiyó. Ezzone hoó de añáttu 7000 bar. Subhanallah hoó na. Eçé aziya dinor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ekbar uddá no hoó de manúic táibo né naki no táibo? Tobligot zaiyóre hó házar bar hoiyé de bóle? 7000 bar. Hoi faijjé hoó de tobligot giyé diya. Iín zodi Romzanot dóile ekbarot hobar? Hé bóle, 70 bar. Ekbar la ilaha illallah hoile ho la ilaha illallah sóab? 70 baror sóab. Faribá né incállah? Eçé murubbi ól hodún asé. Murubbi ólor bútottu nizor ziín juan juan fuain asé, íntun uggúa uggúa fua Romzanot tobligot di feçáiban de endilla bái, enun át tulon. Murubbi ól, murubbi ól. Añár fua báiye di feçáim hoi hoi. Óto añár mami uggúa di feçáibo hoóra. Ar asé né honikka endilla, baf thík gora foredde, baf thík goille hoçé zai faribó, gottú neli zai faribó de. Zagói foribo hámaha. Faribá né incállah? Cesta goríba né? Fuañijja aijjare dhaki loiba. Endilla bái endilla dhaki loiba. Loiyóre tobligot zaiba. Romzanot toblig en moza de hoidde. Aijja inna zettót maze iftari tiftari redi gore. Engor de bekkúne. Ki deikké de? Ki deikké de? Iftari deikké de. Allah bóle iftari muúntu loiyóre engoríle. Hár fán fán gorí no hádde, saiz táikke de no hádde, Allah bóle ajor lekát táke hoódde, subhánallah, hon no ba. Saiz táikke de no hádde, sef gilé de gaza, tuai tuai. Iín Allattú en kúci lage hoódde. Allah, Allah, keén gom lage hoi fara no za, sai ana. Tufi tafi matát di asóror fore neeli, fiañz ebbúna átot loiyóre tosbi sára zofi zofi ailé, keén gom lage de yar. Faribá né za incállah? Faribá né za incállah? Allah báiyain bekkúnoré kobul gorouk, amin hoón. Tóile aziya e foijjonto, aziyar waz óilde ki, Arkanor hálot gom né hóraf? Gom né hóraf? Ruáingar hálot gom né hóraf? Hórafottún bair ówa foillé tabletor nam ki nam? Jihad. Jihad goríbolla ek nombor ki ówa foribó? Kamel. Cúdu imandar óile noóibo. Kamel imandar, fakka imandar ówa foribó. Dui nombor or maze Allar rastat jihad gora foribó har hotá mani? Amiror hotá, amir hono zaiyóre tablet bebsa goríbo hoibo na? Tabletor bosta ói yián dui yián dui diya foribó hoibo na hono? Amir íba eilla hoibo honodin? Zibonot nohoibo. Amire Kuran hádisor baire hotá hoibo? Nohoibo. Amiror hotá mani solile ki ói? Kamiyab ói. No manile ki ói? Nakam ói. Eén goríyore Arkanot zafai fori faribán to incállah. Allah pak forwardegare alome añára fottek zonore cóhidi tamanna loiyóre Arkanot jihad goríyore cóhidi dorja hásil gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne ek istigfar.